Сегодня у нас в гостях Раиса Садаева. Она Иштта хаза интересная тема ю вайн. Раисо санна интересно, цхьа хаза информативно дуьйцу суна, окху Чеченской Республике адам довза ца довза, поэтому я решила, что и вам будет это интересно. Вы её, наверное, многие знаете. Вот, поэтому активничайте. Сразу же в ходе лекции придумайте вопросы. В любом случае вопрос доцуш хуьлийла дац. Те, кто хорошо слушали, вопрос доцуш дуьсур дац. Вот, теперь я передаю слово Раисе. Дала тӀаьхье беркате йойла вай цхьаьнакхетарийн. Тахана вай дийцаре денъ дерг, ас тема хьалхе хьатесира. Бешарашкахь говзаллин зӀе бохург ду-кх иза. Мастерство сквозь века. Вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, цхьацца дукха долуш долу вай куьйга говзалла хӀумаш дуй, хӀинца оха лелош йолу хӀара тӀерах хӀуманаш, тӀаккха герз дар, аьчках лан дар, цхьацца гӀагӀ яр, доспехи. Юха поппарх хьехаш яр. Иза вайга оьшийла хӀоьттуш схьадеана ду вай къоме, кхидолу хӀуманаш ма дахкаре. ТӀом баьлчи, тӀеман гӀирс оьшийла хилла, тӀаккха аьчка хьешка гоь мукъа йойтуш хилла, секха Ӏодамаш дойтуш хилла, хӀинца ас билгалдийриг это стрелы, копья. Шаьлташ дойтуш хилла, сабли, кинжалы. ТӀаккха турс-маймал ала-кх саблех, турс-маймал. Амма тӀом бацахь а, оцу вай ламаз долуш долу дахар, иза кхерам болуш хилар бахьана долуш, сий тӀе ца кховдийта, зударийн сий тӀе ца кховдийта, хьайн доьзал а, хьайн юьртахой а, цул совнах даьлча, хьайн махкахой а сий тӀе ца кховдийта, божа дерг герз хилла-кх иза, лело дезаш. ХӀинца санна, хӀинца оцу вай мичча чу долхахь урс охьадилла ала-кх, иза доцуш хьо мичча метте водахь а, гӀо ду-кх нагахь санна цуьнан шаьлтанца йихкина елахь, цуьнан забар ян йиш йоцийла, сов тӀех бегаш бан йиш йоцийла, къамелаш дан йиш йоцийла, билгало хилла-кх иза. ТӀаккха хӀинца тахана вай хохкуш йолу езамашен муха ю? И санна, дин буй, гила ала цунах хохкуш йолчух. Дин ала цунах, хӀинца муьлхха а иллешкахь, вай ши иллешкахь олу сир дин олий. И санна, дин хилар а, шегахь шаьлта хилар а, дика дин верт хилар а, ас билгалдира-кх шуьга хӀинца хьалха и тӀерах хӀуманаш гойтучу хенахь. ТӀедеанчу догӀано лайша, мехша хьулвеш хилла-кх и къонах. Хьалха хьагуш ду-кх шуна и верт. И верт арахь буьйсех езаш хилла. Дика динчу вертаха шаьлта хьаькхча, шаьлта тоьхча, хадош ца хилла-кх, вай леш, уццала дика хилла-кх иза. Готтара дика динчу верто, хӀинца дробовикаш санна гераш хилла-кх хьалха молха чу а дуттуш. И тоьпа молха тоьхча, оцу верто хьача а дой шех и молха, чов йойтуш ца хилла-кх. ТӀаккха хаьий шуна и мелла кӀорга технологи олу-кх и, говзалла йолуш хилла вай наной, неннаной, хьаллара хьал денаной, бархӀе нана, иссе нана. Царна хууш хилла-кх ахь дика датийначу вертах шаьлта ца кхетийла чуьра, я тӀемало лаза ца войла, даьндаг чекх ца йолийла. Иштта ас шуна гайтар тӀерах куйнаш. Йочане хуьлу-кх ламанца. Ламанца хенан хӀоттам йоӀ бӀаьрг санна бу олу. ЙоӀ бӀаьрг муьлхарг бу вай бӀаьрг чуьра? КӀайдарг ю-кх оцу чуьра, кӀайдарг юй вай бӀаьргий, цунах йоӀ бӀаьрг олу. И лазийча мел хала хуьлу вайна, хуьлий, гуттар хиш оьхуш хуьлу-кх вай. И санна экам йолу дела йоӀ, экам йолу дела, дашна экам йолу дела, дегӀана леларна экам йолу дела, хӀокху меженах йоӀ бӀаьрг аьлла-кх вай, иза экам болу дела. Хьо лаахь ца лаахь хиш оьху хьуна иза лазийча. Цундела хенан хӀоттам йоӀ бӀаьрг санна бу олу ламанца. И хӀун ду? ХӀинца догӀа догӀу ахь аьлча чуьра тӀехь, ламанчохь. ДогӀа догӀу аьлча, 10 минот яьлча, малх хьожу цигахь. Хьан малх хьажа аьлча чуьра тӀехьа, 15 минот яьлча, мох болу цигахь. Юха лайчимаш дуьсу цигахь, юха ша туху цигахь. Иштта ю ламанца. Цу ламанца хиллехь, цхьа де, ши де шу даккха йиш хиллехь, шуна хуур ду. Ламанца леладоьлча тидам хир бу шун. Цундела оцу ламанца хенан хӀоттам хийцало дела, церан оьшийла хилла-кх и тӀерах хӀумаш. Дерриге а шарахь лело дезаш. Аша тидам биллий вай къаной, ахь холхазкуй хьабаьккхича чухула а цхьа пес санна хуьлу-кх цуьнан цхьа тӀерах. Пес санна хӀума хуьлу-кх цуьнан оцу коьртахь тиллина. Шийла шел ца балийта, хье шел ца балийта. ТӀаккха вай къоман къаьстина хилла хье хьулбар. Божий хьулбар, зударий хьулбар. Коьрта хӀума йоцчу хӀинца муха ду вай, чӀагӀдина ду-кх вай, тезет ца вахар. Зударшна хӀета-вета тӀедиллина ду. Вай тезет доьлхуш божа бераш, божа пес ю олий вовшийн, ала-кх вай. И санна цу хенахь хӀинца санна кӀадина ма ца хилла, тӀергӀан йина, тхан дӀайойла кхузахь яц, хӀинца хӀара вай, хӀара ша. ХӀорш вай вахьа карчина, хадийча муха хир дара? Амма сан хье къовлуш хилла, иштта сан хье къовлла хӀокхунах панамка хили. Амма хӀара горга хилла, хьан туьта ма ю. ХӀара горга йолуш вай дӀахадийчи, хӀокху тӀе ас холхаза хӀара дукха том ю, ютта хилла иза, пардо санна ютта. ХӀара ютта хилчи цу тӀехула ахь кхакхана куй тилла йиш ю хьан. Хьал вай лелош хир буй цхьа кхакхана. Кхузахь бац иза. Оцу виртан царний хуьлу-кх иза. Цу чухула лело йиш ю хьан, мичча хенахь хьо нехан хӀусам чу воьдар, я хьайн чу вогӀур, дикане, воне воьдар, чухула пес санна лелош хилла-кх уьш. ТӀаккха ас ма-аллара, кӀадинаш жима тӀаьхьо йевлла вай, 20-гӀа бӀешарахь йевлла моьтту со пешаш. 19-гӀа бӀешарахь йовла мегар ду, и ойла, и устазийн некъаш долу зама юй, вай тарикъатан агӀо йолчу хенахь. Оцу хенахь и киртигаш йолчу, Кунта-Хьажий и киртигаш еш, юха ЖиргӀа-еттачерий, юха Къайле-Вирдехь болчерий шай-шай билгалонаш ю вай оцу пешашца, духарца, кӀай куьйнаш деш, хӀарий олуш. ТӀаккха Ӏовди-Вирдехь болчий олий. И санна духарца а, хӀинца вай пӀераскан дийнахь тӀеюхуш йолу хӀума, цхьана дийнахь цхьана лекци йоьдуш. ТӀаккха мел долу хӀума хийцаделла, хийцаделла, духар хийцаделла, малхбузе яхьа долуш наха дӀатарделла, вай духарш ас элира-кх, вайна ца тарделла, вай дайшкахь дуьйла лелош йолу пӀераскан дийнахь тӀеюхуш йолу духар вай дан ма ду. Тидам байш, малх долчу дийнахьа божарш дукхах болчара иза йоккха шена, хӀинца декъа коч хачий ца деш, и тегахь суна олий. Вай ваьш моде даьккхина вай дай духар. Хьалха пӀераскан дийнахь белхахь болчаьрга духуьйтуш дара вай иза пятничную, одевайте пятничную форму олий. ТӀедиллар дара ди. ХӀинца зуда ялочахьа, даздаршкахьа, вай къоман Ӏадат дисна, вай ваьш моде даьккхина. Хьалха иштта вета бар, иза беш бар, и вета зударш беш бар, и технологи ас тӀе а яьккхина, программа а йина, баккхийчу зударшка Ӏама а йитина, шуна тӀаьхьа тӀедогӀу шуна пайде хилахь, YouTube чу а тесна, вай архиве вахьйиллина. Оцу божий хӀинца долуш долуш духарш, и нуьйдерала, замоккарла вета хуьлий, бан ма беззара вета болуш ерг. Шозза-кхузза еза юйла хаьий шуна церан духар, божий духар, нагахь санна цунна вета бина балахь, хьалха ма-хиллара. ХӀинца истанган тӀедоьлху вай. Машено динчу истангал вай машинаш ма ю, яккхий чархаш ма ю вайн, технический войлок еш. И хӀу ю, чохь обивкашна лела ма йой войлокаш. Ахь куьйга бина муьлхха а болх беза ма бу. Цундела хӀинца вешан шира говзарш тӀе дӀадоьлху вай. Вай элира-кх, ланаш деш а, тӀемаш дӀадевлла вай, кхидӀа хӀун ду? Юьртбахаман хьелаш ду-кх, гаьннаш дан дийзина вай, шалгуш ян йийзина вай. Шайн ца хаьа хӀун юьйцу хаттар делаш. Мангалш дан дийзина вай? Де дийзина. ЧӀаданаш дан дийзина вай, шуьга элира уьстагӀий лоргаш чӀада леладо аьлла. Охан деш, хӀинца хӀара хӀун бутт бу нохчийн маттахь? Охан. Дуьххьала нохчаша охан баттахь, охан дар бахьана долуш тиллина ду хӀокху беттан цӀе, охан бутт аьлла. Нохчаша хӀун деш хилла? Цхьацца даздарш, говраш хохкучара говраш хохкуш хилла, сиӀермаш бичара сиӀермаш беш хилла. ХӀунда? БӀаьсти тӀеяр билгало ю иза. БӀаьстенахь нохчаша къаьсттина самукъа хӀунда долуш хилла? Вай дерриге дахар лаца долу дела. Ахь дӀа ца йийчи, ахь шо вон доккхуш хилла. ХӀинца санна туьканаш ца хилла, базарш ца хилла, ахь къа ца хьегча, ахча луш белхаш ца хилла. ХӀинца дукха бу-кх вай хьекъалца, кортаца болх беш, цу хенахь ца хилла, къахьега дезаш хилла. Вайн ишколаш хӀума жима тӀаьхьо бен ца яьккхина, 17-гӀа бӀешарехь хила ца хила мегаш ду, со гал хила там бу, хӀунда аьлча бусалба динехьа хьуьжарш хилла вай, амма важа долуш долу, еша язъе долуш долу Ӏилма ма 18-чу шарахь бен вай Нохчийчу кхаьчна дац, кхачийтина дац. Цундела цу хенахь вай хьехархой буьйлабеллехь, иза тӀаккха 19-гӀа бӀешо хуьлуьйту вай, 20-гӀа бӀешо хуьлу, тӀаккха дуьйладелла коьртаца деш долу белхаш. Важа йолуш йолу хан, и ши бӀаьрг ахь са хилчхьана дуьйна, хьан билчхьана дуьйна, хӀора доьзалхочун, хӀинца шу шадерш массанхьа вай цхьана кехат, цхьана тайпа, цхьана цӀийнан нах ду-кх. ХӀоранна шен-шен тӀедиллина декхар хилла, хьо мангал ваха везаш ву, хьо асар дан дезаш ю, ахь тӀаргӀа цӀанбан беза, ахь тхуна массарна делкъан яам ян еза, хьо берашка хьажа еза, ахь коч тега еза, ахь чу гӀуллакх дан деза, ахь тӀехула боршам хьакха еза. ХӀоца хьан бер кога ира хӀоьттинчул тӀаьхьа, и ведар дӀадахьал хиллачул тӀаьхьа бер мукъа дуьтуш дацара. Все члены семьи были заняты физическим трудом. Цундела уьш бестана ца хилла, хӀоккхул дилалахь ца хилла, оьзда догӀмаш долуш, хаза юьхьмаш йолуш, хӀунда аьлча ахь къахьегча хьо яа-маьа дог догӀу, ахь къахьегча хьуна буса наб кхета, гӀуллакх доцуш ойланашка ца вуьйш. Цо билгалдо, оцу къахьегаро гӀуллакх доцчу ойла а ца йойтуш, буьйса тӀехъяллалц наб ца еш Ӏа а ца Ӏойтуш, шен хин дӀавуьйш хила, шен хенан хьалаттаро бос цӀе латтош хила, иммунитет дика хуьлуьйтуш хила, иммунитет дика хилча, могашалла дика хуьлуш хила. Вайн тӀаьхьара заманчохь ойла яла аша, мел дукха нерваш лазарш девлла вайн. Цкъа сан ден-ненан могӀара, я сан ненан могӀаре болуш болчу нахана депрессия хиллий, стресс хиллий бохуш хезна дац суна. ХӀинца моде даьлла ду-кх и. Вай цу хенахь тӀемаш ца хилла. Тоьар ду цара лайна Сибрехьа баьккхина болу 13 шо, тоьар ду Киргизе Сибрехьа. Даррехь мацалла нах леш. Вай хӀунда хуьлуш ца хилла царна депрессия? Стресс хӀунда хуьлуш ца? Вайна нанас тӀе мохь хьаькхча стресс хуьлу, вайна депрессия хуьлу вайна. ТогӀан вай дуьйцуш дац, аз айана аьлла. И хӀун ду? Мукъа хилар ду-кх. Мукъа ду-кх. Поменялись ценности. Дера нанас човха а вийр ма ву хьо воккха мел хилий. Ша йиллина ялла жоьпаллехь ю нани, дай. Шух жоп дала. ТогӀан тугӀур дера хьуна, кара йогӀург тӀе а йогӀуьйтур хьуна. Шу кхетош, кхиош бу уьш. Шу гал ца хилийта. Шу нахалахь эшна ца хилийта. Нана тӀехь шуна ца алийта. Денний, нанний дегабаам беш волу стаг и готтара юханехьа шен кхетош, кхиоран агӀо кхиэ езаш ву-кх и шегахьа. Цхьа хаза гӀиллакх ду-кх вай. Масалана, суна тӀехьа хьалха дара и, хӀинца-м дац иза. Лаахь юкъадаккха йиш ю вай иза. Шу гихь даьхкина, масалана. Аша олу: «Хьенех, Делахь ма чӀогӀа хаза товш ю хьуна тӀера и хӀума», олу-кх зудбеша, масалана, хӀара суна тӀе йолуш. Делахь ю хьуна хӀара хазахета, ас дӀайоккхур олуш, хьалха дара, хӀинца суна ца хаьа и ду, и ца ду. Масалана, тӀормиг элира: «Делахь бу ас хӀара хьуна дӀалур-м», аьлла. ГӀиллакхаш дара-кх иштта хаза. Хазелла атта ца олура нохчичо хӀума. Хаза ю хьан иза, атта ца олура, амма олура и аьллачул тӀаьхьа дӀаяла йиш яра-кх иза. Симсарахь яхана, масийтта шо хьалха ду иза. Сайн коьртера а даьлла, йоккха даг охьааш, ас каччо дагахь, хӀули иза расположить себе. Йоккха дагана наггахь бен ца го пӀелгахь мугӀарш, тахана ас и хьан ца деана. Ас элира: «Ма хаза ду хьан и мугӀар». И мугӀар хьан даьккхина, вай ца оьцу аьлчи, кхин аьлчи, детон мугӀар ду, чохь Ӏаьржа бӀаьрг болуш. И готта шича детех ду иза. И мугӀар хьан делира суна оцу Симсарера йоккхачу стага, хӀинца и суна дийна ю ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, Дала сагӀа дойла цуьнан везан де. Иштта хӀума хаза ю ала ларлуш ала деза, олуш хилча. Амма хаза ю аьллачул тӀаьхьа дӀалуш яра-кх и вайца. Боьрша дага яра, зудча яра, йоӀа яра, йоккхачу дега яра, хьенна яра. ХӀинца ас шу билгалъеш йолу йоккха даг иза цу заманера, цу тӀегӀанера. ХӀинца вай совгӀаташ тӀе девллачара, тхайгара истангаш датуран ишкола шиъ ю тхан, Шалажехь цхьаъ ю, Кехатахь цхьаъ ю. Тхайгара шуна совгӀат дан лаьа тхуна. ХӀара истанга шайн лаахь гуран чу а дуьллур аша. Шайн лаахь ша ма дара, шайн музей чу дӀадуьллур ду-кх аша, хӀара истанг шуна совгӀатана дан лаьа тхуна. Озо дара аша. ХӀинца со цхьана хӀуманна говза ю-кх, мукъа Ӏаш волу стаг нохчашна везаш вацара. ХӀунда вацара хаьий шуна? Уггар хьалха бахьана, хӀинца а ца веза нохчашна мукъа ерг. Нагахь санна со цхьана хӀуманна говза елахь, соьга ларам бу, соьга кхийдош сий ду. ХӀунда аьлча оцу юьрта оьшийла хӀоьттичи, ас церан хьашт кхочушдо-кх, когда есть спрос, я им даю, соответственно, йижна а ца Ӏуьллуш, верт дезачунна верт де ас, маши-мача езачунна маши-мача яла ас, Делахь хьенех хьеший бара сан чу богӀуш. Кхин цхьа дӀогара йийбарш, мебелш ош, нохчийн маттахь йийбарш меца аса. Иштта ас тӀаьхьо дӀалур догӀу жимма, жа уьстагӀ, цхьа ши-кхо уьстагӀ дӀа а бохкийтина, сайн ахча гар деачахь истанг лур дацара. Вай Дела ву дӀахьо, хьажал, истанг оьшийла а латтий ас, масала. Суна ца хьа цунах тӀедиллина хилла, ца хилла гӀуллакхаш. Истанг дели ас цунна, масала. ТӀаккха боху, иштта йоӀ маре йоьдуш яра сан. Бохча лур дацара, хӀинца дӀадаьлла и мода, хьалха бохча дара. Бохчанаш чохь дай, мах, оцу йоӀа шеца царна дӀахьуш, цхьацца муьйдарчий, туьтеш, пӀелгах болуш болу тӀар, пӀелг лаза ца байта, цхьацца хӀумаш хуьлура. Иштта бохчанаш хуьлура хьалха. ХӀинца юха а Дала мукъ лахь каладоккхур ду вай, зудберийн тӀоркаш дуй, маре доьлхуш долу зудбераш. Мел цо цунах дан хӀума дацахь, и меха вайна Ӏадахана далахь а, шен хаза тайнаш хӀумаш чуйилла, бохчанаш. Мел хаза ду хӀорш дай, иштта бохча хьадостий оцу чохь а, шен цхьа кхин кепа ю бохчан. Амма хӀинца кисетки ала кхара хьалха 18, 19 веке кинишан цхьа иштта мадамаш, иштта цхьа тоьммагаш ухке хуьлура цхьа. Иштта церан ма хилла цу чохь, ну церан цхьа нюхательные соли, цхьа духи хӀумаш хилла. Амма вай гуттара къинхьегамца хиларе терра, ДӀайоьдучу ур-атталла ши куьг ластийна йоьдуш хилла-кх, шена цигахь къахьега хӀума дӀахьош хилла-кх цо. ТӀаккха массанхьа элира соьга, иштта йоӀ йоьдуш яра сан бохча хаза кечйина, вай нохчийн тӀамар тӀехь йолуш бохча хир дацара хьоьга, дера дӀахьо бохча массанхьа. Йо, йоху цхьаъ, чӀогӀа дагар долуш вара сан кӀентан кӀант массанхьа. ТӀерхбазаш яц хьоьгахь, буху когийн компрессина тӀейоьхча хьацар толу беран гӀоле хӀу цӀена тӀаргӀ ду. Вай цомгуш ма хилла, дага богӀу вайн хӀара тӀаргӀ, и дукха тамаш йина. Цхьа жимма легаш дӀа ма лаьцнехь, тӀергӀ шарх лоху вай, ангинашний хӀуманний. Аша синтетик кхетта вай. Эццахь дага богӀу вайн тӀаргӀ. Цундела дикка тӀергӀаниг дийца шуна, ойла е аша, говраш шаве говрашкахь хилла цхьанне машен ма яц. Говраш лейнаш долуш, и ланда а ло баттахь, масалан, тӀулг тӀехь, Алла, хьалаяккха еза, хьайн вахьа яккха еза, и ланда а дечу, лейнаш тухуш волу, лейнаш деш волу стаг мел чӀогӀа аьчка пхьар, мел чӀогӀа хилла. Юха оьшийла хилла вай, кхийра боху пхьегӀа поппарх йина ю иза, етта а йиттина, дика пешаш чохь етта. Кхийра пхьегӀаш йолуш, еш волу стаг я доьзал мел оьшийла хилла вай, хӀунда аьлча цо кхийра пхьегӀа ца яхь, вай шу чу йотта меттиг бац, вай хи чу дотта меттиг бац. ТӀаккха дуккха оьший налгӀа куьйра ю-кх ластош, налгӀах даьтта доккхуш. Цкъа тӀо боккхахь аьттах, тӀо баьккхинчул тӀаьхьа юха цунах даьтта доккхахь я налгӀа боккхахь. Хьажа масийтта хӀума йолу-кх цунах сурсо. Юха цунах хьадаьлла долуш долу шар дуй, хӀинца жидкость хьайолу-кх цунга иштта ластийча. Иза Дала мукъ шу и оцу маша олу цунах, молочные изделия. Машан сурсаташ олу царах. И машан сурсаташ хьанах хӀун йолуш хилла, кӀалдоьккхучунах морз долуш хилла, морзах хӀун ело бохуш хилла. Цуьнан технологи юй, оцу аттах долуш долу иман, беркат мел дукха ду. Цуьнан цхьа хӀума дӀакхуьуш ца хилла, ур-атталла аьтта маӀа юй, аьтта маӀа дӀакхуьуш ца хилла-кх. ХӀунда кхуьуш ца хилла? Оцу аьтта маӀаха арси мукх буй, мукх, рукоятка, и еш хилла-кх. Ша долу хӀума, цунна хьайоккхуш йолу цӀоках, вай еш дублёнкаш ярий хьалха? ЦӀокаха дабагӀа дой, цунах цхьацца, ша цӀе ю-кх цуьнан, вай чу йогӀуш йолу неӀ юй, оцу аттана тӀера хьадаьккхинчу неӀар тӀера хьан ду шуна и дош, неӀ бохург. Хьалха хьехаш чохь иза дӀайогӀу неӀ йоккхучу хенахь, таргӀан тӀера схьаяьккхина, я бугӀан тӀера схьадаьккхина, дикка дабагӀа дина, шен моланаш чохь Ӏилла дина, туьхлахь Ӏилла дина, неӀ олуш хилла-кх чу мох ца хьекхина. Ойла е аша, мел генара схьабогӀуш мотт бу вай. Если пещерный нахана тӀера вай ойла йичи, цу заманчохь школаш ухкура цара, цу дуьйна схьадогӀуш ду-кх вай декъа дош дверь бохург, неӀ бохург. Аша ойла ейша хӀинца, оьрсийн маттахь шу тӀетевжичи, церан дверь бохучу дешан хӀун маьӀна ду хьаьжча, там же написано шкура. Церан неӀан цӀе шкура ма яц, вай неӀан цӀе неӀ ю-кх, хӀунда аьлча неӀ вай уллуш хилла дела. Иштта шира мотт бу-кх иза. Цундела лайнаш тухург а, тӀаргӀ бийриг а, поппарах пхьегӀаш йийриг а, деши пхьераш а, тӀаккха цӀеста пхьераш, цӀеста пхьар мила ву? Цо къудалаш еш хилла-кх мехкаш хи тӀехь, хи дала. ТӀаккха цхьацца башне хӀокхахь ю-кх иза, бусмаш ала царах, газыри. Кечйой, доьхкуш хилла-кх вай даттица кхелина, цӀестаца кхелина тӀогӀал, хӀур буьллуш. Мел хаза хилла уьш. Они считались мастерами ювелирных дел. И кхин а гена далар ду, Ӏилма, хьекъал. Герш мел хаза ду вай. Иордани, Хонкар махка Турци, Шем махка Сири, дӀа а боьлхуш, мухӀажар а эцна кхузахь дӀабахана болуш болу нохчий буй, 1762, 68, 64 дӀаихна болуш болу, оцу мехкаш дӀаихна болуш болу мухӀажарш тӀаьхьа а оьхуш, церан тӀаьхьенийн дехар а деш, хӀунда аьлча ас шуьга йийцина йолуш йолу зама ярий, хентахь шаьрда хила езаш ду, шеца топ хила езаш ю. И ца хилча, хьан сий тӀе а кхойдур волуш хьал ду, цхьаъ божа стаг тӀехь шен дегӀаца герз доцуш вац, цара дӀадаьхьна долу герш сарташ а дохуш, инзаре йоккха хаза шиъ хӀоккхул том чеченское оружие аьлла, вай дай хилла долуш долу герз, Дела реза хила царна, и муха хилла, нагахь санна шу герз дан я гулло коллекционер шу хилла ахь. ТӀеязбина шайн авторш а болуш, АтагӀахь мел дукха хилла хаьа шуна, Шелахь хилла, АтагӀахь хилла, ДаьргӀахь хилла, тӀаккха шен-шен ларам хилла, ДаьргӀара иштта хилла, дуски топпи, хьенеххан шаьлдий боху шайн цӀераш ю, хӀинца муха ю брендаш? И санна шайн брендированный оружие йолуш хилла-кх уьш. Цхьаммо яздина цунах лаьцна Ӏилмане болх бац, цхьаммо и нах толлуш бац, хьожуш вац, цунах исследовательский агӀо еш яц. Аша язйина Ӏилмане монографи охьайиллича, оцу Асхабов Ӏийсас, Хьамзата бинчу балха тӀехь Ӏилмане монографи аша язйича, гӀирс шу болуш бу. Вай Ӏилмане академехь Шу хьоьжуш герзан мелла нуьцкъала мила ву хьаьжна, цуьнга гӀо а дойтуш, и научный руководитель. Мел дуккха хӀума ду и, дуй? ТӀаьхьо со дехьа еза шуна, вайн мел коьрта ду. Хьалха пхьегӀаш бара, хӀинца Ӏилмане нохчий мел коьрта бу вайн юкъахь хилар бохучун. ТӀаьхьо со дехьа еза шуна, хаза ас цӀа дӀайоккху шуна. ТӀаккха цул совнаха. Ас батарейкаш дуьйцу. Цул совнаха, и хьайн говзалла юй, юха, ахь хьайн тӀаьхьерчу тӀаьхьене яха йой, тахана хила йолуш йолу говзалла, масалан, ПетӀамат, тахана хила йолуш йолчу говзалле йойтучул а и истанг аса хьо Ӏаш йолчунна ненан нана яра и истангаш деш. Цо шен технологи йоӀана хьалур ма яй, хӀинца йолуш йолчу ПетӀаматалла. Цундела династи юй, дӀалуш йолу династи чӀогӀа коьрта хилла-кх. Цуьнан деда вара Аьчкапхьара. Я цуьнан ненана яра истангаш тӀехь говза бохург. ХӀунда аьлча и декъа истанг дарал совнаха хӀинца шуна тайп-тайпана беснаш гой хӀо тӀехь? Аса цкъа яций шуна? ХӀинца тайп-тайпана беснаш го-кх вайн, хьовсалаш. Сийна бос буй, хӀара бос, масалан. Вай нагахь санна басар деш далахь, хӀара сийна бос хуьлуьйту вай, кхузахь хӀума яц сийна бос болуш. ДӀадаьлла вайгара истанг. ХӀара сийна бос болуш хуьлуьйту вай хӀара тӀаргӀа, масалан. ХӀара гӀундалгӀех доккхуш хилла шуна хӀара басар. ГӀундалгӀе хӀун ю хаьий шуна нохчийн маттахь? Аса гӀундалгӀе элий, оьрсийн маттахь хӀун ю иза? Это бузина. Или бузина олу цунах. Чёрная. Цхьа кенаш хуьлу, сиреневый, зёрнышкаш йолуш, рябина санна. ТӀаккха баьццара басар хьанах доккхуш хилла цара? Баьццара басар дан ма деза, ойла ел, нохчаша хьанах доккхуш хилла баьццара басар, тӀаргӀа басар бан? ХӀун ю вай баьццара? ХӀун ю? ХӀа, хьалха хьожа оьгӀар ю. Ниттех доккхуш хилла-кх. Жима силла безаш хилча, дагадогӀур дац шуна дуьнен чохь. Боча бӀар дуй, грецкий орех. Май баттахь цунна тӀе чӀоьргаш хуьлу, вай куьйгаш чӀогӀа басар доккху цо. Цунах даьккхинчохь горчичный цвет хуьлуш хилла. Можа бос безаш балахь, сенах доккхуш хилла вай? Вай лелаш, можа бос хьанах бан мегар ду вай? Хохи чӀуьргех. Вай леш, юха чхьовга бохуш, цхьа гена иштта панеш тӀехь вай дӀадоьлхуш, цхьа можа дӀайийна гиний шуна, цхьа растениш. Чхьовга ду и, сурепка олу. Цуьнан тӀера заза дуй, оцу зазах можа бос боху. ТӀаккха вай леш, мел къахьоьгуш хилла цара истанг дан. Цкъа басар даьккхина йисте. И басар даьккхинчул тӀаьхьа, ю и цу чохь туьха царна уксус дуй, къонца уксус царна. ХӀара тӀаргӀа цу чу бижош, цо басар хьаэцна оцу. И кхехка а беш, оцу чохь ю басар хьаэца ю мелла балахь боху вай хӀинца. ХӀоккхул тӀаргӀа можа хилира вай. А и хӀоккхул тӀаргӀа бина ма ца Ӏа уьш, и нана йоккха машти можа басар бан беза, церан мел дукха хохи чӀоьргаш лахьо еза, езий? Церан мел дукха нитташ лахьо беза, церан мел дукха гӀундалгӀаш лахьо еза. Цундела сий-ларам хилла-кх оцу пхьерийн, ас шуьга билгал ма-дарра, аьчка пхьерийн а, муьлхха а говзалла хьаэцна волуш волу стаг вуй, цуьнан сий-ларам хилла вай къомехь. Иштта хьал ду. Хьаламартана, Шели, Ведани, АтагӀи аьлла элира ас шуьга, уьш бара аьлла вай. Цара хӀун деш хилла, и меттанаш ала-кх доьхкарш тӀехь кхочуш йолчу хӀуманна тӀехь. Оцу меттанашах цхьацца вай куьйгах мехкарий хуьлу-кх уьш. Уьш юха бустамаш яцара, гӀабали тӀехь хуьлуш долу бустамаш. ХӀинца вай екъа тӀергаш юхке Ӏад дуьту уьш. Бустамаш, иштта тӀерг зударий, иштта цхьа выбитый тӀергаш, хьалха дато хилла уьш. Дато муха хилла, иштта гравировка а еш, датох гравировка а еш, бронзах йоьза, цунах гравировка а еш ма хилла церан и хӀора иш, и бустамаш. Бош дерг хӀокхуза хьалха молха чу дуттуш, газариш хилла уьш, хӀинца шуьга баьхьна йолуш йолу топ ярий, чу и спорах а дуттий, молха а дуттий, юха иштта цхьана гӀаж царна кӀорга и молха чу а туттий, цхьа хьожа а йолуш, кӀура а болуш, тоьпаш яра-кх вайн хьалха и Зеламхола заманчохь, и Бойсхар волчу Къилбаседа Кавказ тӀом боьду хан ю-кх, оцу хенахь хилла-кх и молха чу дуьттуш йолу хӀуманаш. Юха молха чу диттийла, оьшийла дӀадаьлча, хӀинца вай хелха буьйш волчара декъа куц дина латтош ю. Куц дина лело мича йиш хилла, цу чохь молха хилла, сиха и хьа а боккхий, бустам хьайн оцу чу а юттий, ботт хилла и молха чу дуьллуш. Сиха хьа а йоккхий, хьайн оцу чу а юллий, юха чу юьллуш, охьаюзуш, ца юзуш, хӀинца вай йоккха топ кхоьссича, цхьа патар муха хуьлу цуьнан бисина? И бу-кх и шен тӀе тӀус тоьхна ахь цу чохь, хӀинца доьхка гӀо дукха йихкина хилла уьш, иштта хьан йихкина хилла уьш, оццу а хилла-кх шен пекъар шен. Вайнаш, и шен, и верта, и мел долу хӀума хир ю-кх цуьнан цхьа 50 килограмм. Оцу тӀе тӀеоьллина, ну, и герзий, и молхий мел онда нах хила безаш безий? Физически подготовленный нах бу-кх уьш. ХӀора дийнахь и груз дӀасакхехьа езаш йолу. Обаргал ма лелийна цара. ХӀокху тӀедеана долуш долчу совет Ӏедална шаьш реза ца хилар дӀагойтуш. ХӀунда аьлча, хьайн хьанал а хьаха-хьаькхна йолуш йолу йол хьалаваьтташ, ши йол тхуна хьалаво, литт хьалаво волуш хилла, цхьа литт хьайна йита. Вай мел къахьега деза и литт. ЦӀа далахь мангал хьакха веза хьан, юха дакъо деза хьан, догӀанах ларо деза хьан, дахка ца дара, юха литта еза хьан, и такхош хьабалш. ХӀун хӀара сан ари ма яц, хьан ламаз доьхкаш доьхке, Ӏинах чу ца вахийта, шалгу царна, хьан догӀу совет Ӏедало, ши литта хьало, хьан 10 котам елахь, я ворхӀ котам хьало, шиъ-кхоъ тоьар йо. Хьан бежнаш детташ ткъех етт бу хьан. Цхьа ведар даьтта лур ду ахь тхуна. Цхьа ведар налгӀа лур вай. Харцо юьйцуш ма хилла цара. И харцо кегийчу наха лалуш ца хилла. ТӀаккха цунах совет Ӏедало хьо обарг ву. Ты против народа. Вай хоттуш хӀума дац, вайна дуьхьал веш ву цара. Важа ма ву пекъар вайна гӀо деш. Иштта харц цӀераш доккхуш, дукха божий хӀаллак ма бина вай. Шен къам дохош ла ца делла, ла ца делла, и гӀазкхи байина бовда безна оцу ламанца исс баттахь. ЦӀа дӀа ца баханаш бу вай, оцу ламанашкахь дӀадоькъуш. Карательная система бала. Бух бисина оьрсий буй, вай юха хьал ца дахкий, ца хууш виснарг охьавоккхуш. Цара масийтта шарахь белхаш ма лелийна. И ла ца луш, хӀинца и тӀаьххьара дӀаваьлла волуш волу обарг Хасуха, цул хьал хиллаш, дуккха ма хууш. Висийте гӀала, шу хьайбах хьал долгӀахь хӀинца галанчаш кӀошт ю иза, ша галанчож яц, галанчож иза шен отдельно тайпана меттиг ю. Уьш гала бу цигахь бехаш. Нашха и галанчож яц. Хьалха кӀошт хилла и вай дохалой хьалха хӀинца Урус-Мартановский район муха хуьлу, туда входит село Гихи. Точно так же в Галанчожский район входило село Хайбах и общество Нашха. Туда входили разные общества: Аьккхий, Мержой, ЦӀечой, Пешхой, Нашхой, Гала, Ялхарой, элира аш шуьга. Иштта общество шу уьш входили. И это всё называлось Галанчожским районом. Они просто со галанчож воьду аьлла, Нашха ваха йиш яц. Галанчож Ӏам болчохь отдельно шен ю, шен 15, 16 юьрташ, цигахь орстхой бу бехаш гала. А Нашха чу йогӀуш инзаре дукха ярташ ю, инзаре дукха котамаш ю, и инзаре боккха мохк бу. Цигахь шу Хьайбах дӀадахча Дала мукъалахь шу вахаза верг гӀур ву, хӀунда аьлча уггар хьалха хӀора нохчичо шена хьалха декхар дела деза. Цига цӀе а тесна багина болуш болу наха, 1991-чу шарахь, 91-м году, гӀаш, оьшничуьра дуьйна гӀаш, мел гена меттиг ю шаьш машина дӀадоьлхуш гур ду шуна хӀетте а, гӀаш хьала а оьхуш нохчаш. Вертолётахь керт дӀа а яхьна, вертолёташ тӀехь керт дӀа а яхьна. И багина болуш болу нах буй, оцу бух бисина болуш, оцу вай къораш, оцу обаргаш, оцу хьайбахой аьхка юххе дӀатеӀийна хилла-кх. Церан йисина меженаш, цхьанне куьг дисина хилла, вукхунна эрчо ю иза, подробнош ца юьйцу вай. Цхьаволчун чӀа бисина хилла. Уьш цу юххе дӀатеӀийна, тӀаккха уьш цхьа а каш хӀума а доцуш болу дера, юха перезахоронить бийр бу вай аьлла, в 91-м году яьккхина чёрно-белое кино ю шуна. И дукха баккхий нах дӀабойла цу юкъахь, и дийцаре деш, белха а боьлхуш, цара шайн бӀаьргаш гина ду иза. Юха оцу цигахь гур ю шуна и цхьа керт, гӀазот хӀолламаш болуш. Уьш юха цига дӀабоьхкина цара. Цундела хӀоранна ас декхар лору-кх. 40 шарахь доӀа дан Дала гечдойла шуна ала, тӀехӀотта да воцуш, йоӀ йоцуш, даг воцуш баьхкина бу уьш цигахь. Цундела хӀоранна декхар ду-кх цига дӀа а бахана, Дала гечдойла шуна. Дала къинхетам бойла шуна. Дала хӀара таӀзар шуна динчун бекхам бойла аьлла доӀа дан шун декхарийла, шуна тӀедуьллу-кх ас цига вахар. Шу цига дахча хӀинца вай обарг легаш дакъаделла сан. Оцу Хьайбахал лакхахь Хьижик бохуш меттиг ю, цигахь ваьхна ву висийта. Обарг вина цара цунах. ХӀунда вина? Вай дохале хьалха нисса шарахь кхаьбна нохчаш. Оьрсий. Боьдуш боккха сийлахь тӀом ма бу, Великая Отечественная война идёт. Дукха нохчий тӀам тӀехь бу. Ша хӀо оьрсичун баийна болуш болу уьстагӀ. Шен кӀантана цӀа язур ду-кх Дала бохуш, уьстагӀий дойуш, уьш хилла-кх вай кечвеш, дӀадика арадаха, хьан чу бахкийтина. Кхана уьстагӀий дойуш, котамаш йойуш, уьш кхаьбна-кх пекъарш. Шайн дог цӀанала. Приказ ма-деллехь, хӀинца ша кхобуш хила йолуш хӀусамайчуьра нах, давай, собирайся, мамаша. Цхьа хӀума хьа а ца оьцуьйтуш бохийна, юха а ца хьажа. ХӀинца доттагӀа хилла-кх, хӀинца мостагӀа хилла-кх. И ду-кх церан один приказ, всё, и хьан доттагӀа вац, мостагӀа ву. И хилли хьалха, уьш вайн чу баьхкина, вай кхобуш бу, цу заманца, ламанчохь уьш кхобуш болу заманчохь, висийти чӀогӀа хаза говр хилла, аш шун билгалвина къонах варий лакхахь. Шен сира говр, чӀогӀа говр хилла цуьнан, массара а, оцу Нашхахь массарал чӀогӀа хьалха йолуш говр хилла цуьнан. Хьижикхо хилла и, Нашхой гара ду Хьижик. Ахьа, лаьттачу эпсарна хазъелла-кх иза. Хьан вогӀу шаргӀала юьхь лаьцна говрана. Шена хьаяла еза аьлла, талмашхочо гочдина переводчико. Хьоьга хьалха лур яц ша аьлла, висийта. ХӀун лур яц аьлла, геш тӀаьхьа хьала а яьккхина, висийта, тоьхна-тоьхна, охьавиллина, и а виллина, кхин беш а бина. Шен сих тӀе цуьнан ка даьлла-кх, Дала даьккхина цуьнан ка. Вада ка даьлла-кх цуьнан. Жима стаг хилла шуна, шен доьзал болуш, шен вежарий болуш, шен хӀусам йолуш стаг ма хилла иза. Карара ца яьккхийта, и муха, хьо дӀа муха лелар ву, озина говр хьаяьккха, оьза сий тӀе кховдар санна хӀума ма ду ас, цундела бахча, сий тӀе кхойчу хьаладоккхуш хилла и герз. Ду гена га доккхуш дӀагӀур дац вай, оцу висийтех хьакхетта йолуш йолу отряд юй, оцара дӀабоьхкина хилла и бабинаш хьалахьийна и меттиг. Юха цигара ас шуьга билгалдеш долу 91 году перезахоронить бина и кешнийн керта ю цигахь. ХӀинца-м цхьа яьлла цӀе йолуш санна цхьа гӀоллам бина цигахь. Иштта харцо чӀогӀа лайна къам ду вай. Ас цунна тӀедоьгӀна кхин хӀумма дацахь, оцу масална тӀедоьгӀна олу ас: вай деш хила дезаш ду. Вай Ӏилмане хила деза, вай хьекъале хила деза, вай меттанаш девзаш хила деза. ХӀунда деза хаьий шуна? Оцу шер чохь и оьрсийн кхобучу заманчохь цара вовшийн дуьйцуш: «А, дураки, их скоро выселят, смотри, как они нас кормят», бохуш, цара дуьйцуш болчу маттах, царна цхьа зил мукъане хууш хиллехь, царна йоза хууш хиллехь, уьш кхетар барий, хьан дезал нохчий? Ма кхабалаш уьш. Кечо елаш, хьажал, бежнаш дайалаш, лахь делаш, дакъа де бежнаш. Цу Ӏалаш белахь ахь. Хаа деза-кх вай. Церан меттанаш хаа деза, церан Ӏилма хаа деза. Лакхене хьаладаха деза вай. Хьаладахча-кх вон санна нохчи хьалаваккха веза. ХьагӀ ца лоьцу цуьнан, со цхьаъ хила везаш ву, хьо цхьаъ хила везаш вац, ша волу нохчи хила везаш ву лакхахь. Хьалабаха беза хьайцарна хьан вара, оьрсий ца оьшу хьайна гӀоьннарг нохчий хьан вара, хьо суна юххехь товш ву. Хьайнаг Ӏалаш веш. Мел вон вала хьайнаг воле вон, хьайнаг Ӏалаш веш. Хьайнаг хьалавоккхуш, хьайчунна аьтту боккхуш, шу хӀинца санна цӀахь хилла, Ӏийр ма дац шу, шу аренца хир ду, махкал арахь хир ду. Ницкъ ма кхоччуш цхьаъ хила. Вай дохийча муха хилла вай цхьаъш? Ши тӀом болуш муха дара вай цхьаъ? Тайпанаш-тухамаш къеста ма ца дора вай. Хьо ламаро вуй, со теркахо вуй, хьо нохчалг юй бохуш къеста ма ца дора вай. Шадерш цхьана подвал чу даьхкина ду вай. Шадерш Сибрехь цхьана тоьли чу даьхкина ду вай, цхьа лай бохь даьхкина ду вай. Цхьатера велларг дӀавуьллуш даьхкина ду вай. Цхьатера дӀа а дигна, цхьатера цӀа а далийна. Цхьатера юха денделла вай белхий беш хӀокху меттехь. Йо, хӀо шина тӀамах денделла тахана, Дала мукъалахь, нохчийн университетехь нохчийн студенташ ду-кх шу, ма дуккха хӀума ду и дуй. Хьалха муха дара хаьий шуна, дара боху. 10, 15 гӀазкхи хилла, шиъ нохчи хилла университетехь. Ректор гӀазкхи хилла, преподавательш гӀазкхи, оьрсий хилла, жуьгтий хилла, хьажал тахана ладогӀал, наггахь бен карор вац хьуна оьрсийн хьехархо. Делан къинхетам бу-кх хӀара. Сутара, цӀубдар дуй? ЦӀубдар санна тӀелатийш ду-кх шу Ӏилман. Башха дац шуна. Башха дац шуна Ӏилма дуй, шаьш санна диканиг хир воцуш Нохчийчохь. Дика хила дезаш ду-кх шу, цхьа тӀехула а доцуш хӀума. Дин чекхдаккха мегар дарий, ахча хьаэцча. Ахча хьаэцча сехалуш вац нохчашна юкъахь. Ахча-м дӀадолу. Делан дуьхьа деш дукха хӀумаш ма ду вай. Халкъан дуьхьа деш мел дукха ду хаьий шуна. Хьайна пайда боцуш. Цундела ахь ахчан дуьхьа къахьоьгуш волу хьо лорхича, хьуна цӀа ян мега со тӀе, шолгӀа со хьуна тӀейогӀур яц, хӀунда аьлча ахь эцу бинтах хьарчийна йолу хьаькхна ахь, сайн да, сан нана ахь дӀахьажийча, со хьуна кхин тӀейогӀур яц. Ас хьо цхьаъ сайн родехь волчу стагана хьо рекомендовать вийр вац. Муххале хьайн долуш дерг со бен дӀа ма вигал, сайн цхьа ас кхечаьрга хӀоттор ду бохуш, хьо сан гӀуллакхе хьаьжча хьуна реклама оьшуш яц. Вай мел кӀезиг ду хаьий шуна, 1 миллион, а миллион, арахь волуш верг схьахезча 2 миллион. Цхьана яздинера, цхьа жима стаг ву-кх, шен да лоьхуш Мартан дӀа чу тесна Инстаграм чохь. Шен да лоьхуш ву ша. Цхьаммо бухе яздина-кх, Делан накъост, нохчийн маттахь яздина цо, имма ша мечигна дӀавигна кхаьбна ву. Мел хала дац, хьан Нохчийчохь нохчашна юкъахь стаг хьакхаро. Да, дац, хӀунда аьлча ша вира, хьо дӀа ойла йича, я сан чичлахь гергара хир ду шу, я сан юьртахой гергара хир ду шу, я сан тайпана гергара хир ду шу, вай ша виг вовшийн вовшаш ма ву. Цундела вайн реклама оьшуш яц. Чеченцу не нужна реклама среди чеченцев. Ахь хьайн цӀе ларъйо, ахь хьайн юьхь ларъйо. Хьуна хьан кхаьчна йолу цӀе юй, хьан дайша ларйина ю. Дика цӀе. И ахь ларйина яц. Нохчаша дагадоуьйту ахь лелийнарг. Цундела муха олу вай? Нохчаша хӀума диц ца до, нохчаша хӀума дӀадуьллу. Шайн лелар а, шайн оьзда хилар а, шайн гӀиллакхе хилар а Ӏалашдан дезаш ду-кх уьш хӀинццехь дуьйна. ЦӀе юй, дайша ларйина йолу цӀе, юха шайна тӀехь тӀебогӀуш болчу берашний, берийн берашний дӀакхачо. Иштта шайгахь йолуш йолу говзалла юй, шаьш дешний, шаьш дешнехь ца юуш, ца могуш, хӀархий, бепиг тӀе ваха ховша оцу шайн доьзале дешийталаш. ЮьхькӀайча хир ду шу. ХӀунда хир ду хаьий шуна? Дешна волуш волу стаг уггар хьалха в обществе сий долуш ву и, нохчашна юкъахь хӀетта сий долуш ву шуна. ХӀокхул хӀусамаш ма елаш, доьзале деша а ца доьшуш. ГӀеххьа йолу хӀусам тоьар ю шуна. Юкъаш дешна болуш болчу доьзалаш юьхькӀай йийр ю шуна. Бер массо а метте деша дӀалолаш, шаьш дешаш, цхьа курс ма йитталаш, чекх ца йоккхуш. Цхьаъ хӀу ю иза, хӀу дуьнен мел еш ма йитталаш, симпозиумаш ва, фестивалаш ва, хӀу дуьнен мел еш ша Ӏилманехьа я ма ю, ма кхералаш. Муххале и муха ду а хьаьжна, и как туху шайн коьртах кхеттана, граблиш олу, наступил на грабли, и как туху коьртах кхеттана, шу оцу коьртах етташ йолчу как туху шу Ӏамадо кхидӀа дӀа муха ван веза. ХӀунда хьовсаш? Декъа масал ду шуна. Со хӀокху дӀаяха езаш ю. Со кхоьруш ца йоьду-кх. Со кхоьрург хӀун ю, эцу бохь йолу резетка ю-кх, эццахь ког тасур бу-кх со, кхин хӀумма яц. Со кхоьруш дӀадахар 40 шо кхечи-кх сан. Иза муххале шух цхьаъ ву-кх. Хьала гӀатти цо хӀун до? Со дӀаваха везаш вуй боху ахь. Дера ву-кх эцу дӀаваха везаш ву. Делахь со дӀа ма ву, дӀаваха. Тасабала мега сан хӀокхо. Ца тасабала мега сан хӀокхо. Ма тасабелий. Тасабелча аса сайн болчаьрга, и цхьа жимма, вай муха олу, божарш вовшах цигахь камера йогӀуш, хьайнахь лолахь олу, предупредить йо-кх вай, я дуьхьал фарш предупреждение йо-кх вай. И санна, и хьан ког тасавелча, хьуна хаьа, оцу гечо ян еза, иштта хьо дӀаваха веза. Хьан дуьхьал кхин хӀума ю, цунна я тӀехула кхоссавала веза хьан, важа я бухула вала веза хьан. А шу кхоьруш хилча, тӀаккха возможности уходят. Будущее уходит, мечты уходят. ТӀаккха хӀун до вай? Делахь сан аьтту хиллехь, сан таро хиллехь, заправкаш йийр яра, ас академи йоьллар яра, ас университет йоьллар яра. Вай хьо меттах волуш ма вац, хьо дӀавоьдуш ца хьожу тӀаккха, а дӀаяьккхина-кх и хьайн возможность. Это касательно и девочек, это касательно и мальчиков, башхалла яц. Уггар хьалха йоӀана долуьйтур дара ас Ӏилма, хӀунда долуьйтур дара хаьий шуна, къам кхиориг нана йолу дела. Да рицкъан гӀуллакхана ваьржина лелаш ву, и чу соцуш вац. Даккхий хӀумаш бен дега кховдуш дац. Дийно сарралц 24 на 7 доьзалца йолуш ерг нана ю. Оцу нанас чу диллина долуш долу гӀиллакх, мотт, ламасташ, дешаре болу безам, говзалле болу безам ненера дӀабу. Цундела йоӀана пе бетташ, хьуна дешар оьшуш дац, аьлла, маре яхчахьана дӀадолуш дара хьан дай. Вай маре яхчий бу-кх юьхкахь. Да-нана цомгуш хилча карош ерг мила ю? ЙоӀ ю-кх. Дикий вай листа хьан карош ерг мила ю вайн? ЙоӀ ю-кх. ДецӀен юьхькӀам бийриг мила ю? ЙоӀ ю-кх. ЙоӀана пе бетта мегар дац. Муххале йоӀана ахь Ӏилма дешар дечу, лоьрий дешар дечу, кхана Ӏуьйре шу милла а цхьаъ цомгуш хилча, йогӀу йоӀ ю-кх, карош верг цунна лор ву, хьожург и ю. Вай дешнелахь ахчанца таро ю цуьнан. Муххале а бан ас хӀинца йиш хуьлуьйту вай я йоӀ хуьлуьйту вай. Цхьанна дена ца лаьа. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа вежарша пе бетташ шен йоӀ юьтийла. Ца лаьий? ХӀоранна а лаьа шен ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен йоӀе хьожийла шен кӀентий. Нанна а лаьа, дена а лаьа. Йишига хьожийла, йиш декъаза ю, гӀийла ю олу. Хьажал ткъа, Дала декъала йойла массо а йоӀ, йоӀ дахар дуьйхи. Хьан цӀа а еана, вежарш Ӏуналлехь йиси-кх и. Цунна рицкъ даккха а ца, цхьа а агӀо яккха а ца, цунна говзалла а яц. Эцу чу пхьегӀа юьллуш, несан нислахь хилла юьсучул а, хьан йиши, йоӀана цхьа говзалла елча, Ӏуьйранна балха а йоьди, нахана юкъахь ю иза. Шен хилахь юха рицкъ хила, цунна ца хилахь, шен балха лелар-кх иза. Шена сом даккха агӀо ю-кх цунна. Тхан эвлахь цхьа стаг вара. ЧӀогӀа хьекъал долуш вара бохуш, тахана а вуьйцуш ву иза. Цуьнан йоӀ хилла. И йоӀа, со жима йолчу хенахь, хӀинца массо а туькан чохь ду, цу хенахь наггахь бен ца хуьлура, колбасаш юьхьаш духкуш яра, йола а йира юьртахула. Пирожков ву сан цхьа машен чохь. Ойла елаш, гуттара а дагадалаш и масал. Со бер долуш дуьйна и масал дагадогӀуш ву со. ТӀаккха вежарша аьлла-кх оцу йоӀе: «Хьо йола а йира юьртахула, колбасаш духкуш лелаш, эхь хета тхуна? Эхь хӀун доккху?» аьлла, о, дӀалур ду хьуна аьлла-кх хӀинца шайн ялта кхоьхьуш, кӀа кхоьхьуш, сонта ойла йоцучу вежарша, кура ойла йоцучу вежарша. ТӀаккха хӀокхо шен дега аьлла-кх хьенех: «И боху шега цара, ша хӀун дича бакъ ду?» аьлла, дагаяьлла-кх шен де. ТӀаккха дас аьлла-кх оцу йоӀе: «Ахь хӀун дай, хьенех? Цкъа а лур ду хьуна хьан вежарша, шозза а лур ду хьуна. Юха а ду хьан, ас санна ахьа а даккха а ду, кӀордор ю хьо. Сом бен ца дала хьайн гӀуллакх делахь», аьлла-кх. «Хьо нана сагӀа доьхуш ма яц, хьо мах беш ву, хьо хьайн доьзал кхаба гӀерташ ву». Хьажал, мел хьекъал ду иза. СагӀа доьхуш ма яц и. Делан Элча, Делера салам-маршалла хилла, йохк-эцарца беркат ду аьлла-кх. Эццара хьа а дахьаш, юьхьца ши сом тӀе а духкуш, дӀадухку-кх цо. А хӀокху вежаршна эхь хета, хӀара юьхьаш духкуш лелаш ву. ТӀом болчу заманчохь соданаш духкуш, туьхнаш духкуш кегий нах бара-кх, и сагӀа ца деха. Мухха хилла а шайн дайша-наноша пайде хилла. Мел эхь хетара хаьий шуна? Кегийчу наха бай, сода духкуш лаьтта чу ван а бохуш, воьдучу тӀом ма бу, воьдучохь мича ву? Яа сискал яц, чу таса чай дац ур-атталла. Дагийна шекара, гина-кх шуна кампеташ, шекара дагийна. Дагийна шекарехь бос беш чай мийлам-кх оцу чу таса чай доцуш. Подвал чохь масийтта баттахь хьаладовла йиш йоцуш. Иштта гӀело гина волуш стаг кура хила везаш ма вац. Тахана вай хьовсийша, иза юьхьа. Шен ерг тӀеюьхьна-кх цо. Хьан ерг тӀейогӀур гӀоле ду бохуш, вай дай кийча ду-кх. Цхьаьна гера егӀа а егӀна, хьайна тӀехтухучул а. ТӀехтуху шуна. Ца туху боху бакъ, ас елларг бен коч йоцуш ма лелла хьоле, тӀехтуху шуна, хьан жимма хьан таро хилахь. Тебе припоминает ту рубашку, которую ты просил, чтобы одеть. Хьан йомалла те хьайниг дӀалеле, нахе са ца доьшу, хьо дӀалелла-кх, хьан ма яй иза. Ахь эцна хьанал. Хуьлийтар вай и шестёрка, я четвёрка машен, хьан ма ю и, хьанал ю иза. Хьенех муха суна бохуш, хьан гера егӀа а йоьхуш, ахь лела ма ца йина, ю хьуна тӀе ас елларг бен машен яцара, ас елларг бен коч яцара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду-кх, со даржехь хьалаваккха бохуш, неӀ еш чу эгӀанаш буй, со даржехь хьалаваккха, ваша кхоссе а сан аьтту бен боху. Цо аьлларг дуй, нахала ма доккху цуьнан аьтту бинчо. Дала рицкъ массарна а ма яздина, хьайн бусалба вешина, йишина эшам беш, тешнабехк беш ахь дохуш долу рицкъанаш дуй, Дала и хайраза, хамаза дӀадоккху шуна. Цундела тешаме а хила, гӀиллакхе а хила, шаьш дечунна тӀехь муьлххачу хӀуманна тӀехь говза а хила-кх. ТӀаккха гур ду шуна цунна Дала юха эзарза, эзарза иман, беркат хьан муха даладо. ХӀунда аьлча хьо цӀеначу даггара ма ву хьо хьаьнца а. Муьлххачуьнца цӀеначу даггара ву-кх хьо, кхара Ӏуьйре хьайга жоп дехча. Сом ца лелла цхьанний неӀарш еча. Сом ца лелла цхьаьнгге сагӀа доьхуш. Дала деллачунна реза хилла-кх со. И дӀаяьккхина, и дахкаделла ков дина олу-кх. Сан ков ма дай. Сан аьтту дийр ду, хьо сан рассрочкаш еш ца лелаш, масалан, боху ас. Сайн хилахь дийр ду, ца хилахь латтийта, и доцуш Ӏаш дукха нах бу-кх вайн. АлхьамдулиллахӀ олуш. Хьо хьанал чекхвала хьожий, Дала и ков догӀа, утарм йогӀа, массо а хӀума йогӀа аьтту бу-кх. Масалш ду уьш далош. Масалш ду. Дала аьтту бойла шу, везан Дела. ТӀаьхье беркате хуьлда. Хаттар дуй шу? Га доккхуш дӀа ма даха и делахь. Лелаш хӀумаш ду-кх уьш вайн юкъахь. Бен дац шуна цхьа тӀера даккха олий, окхаьча шаьш хьийза ца дайта, цхьа ши хаттар дайша. А вуьш со хезаш ма ю сан? Ю, тӀаккха дайтиш цаьрга хаттар. КӀадбелла хир ма бай уьш. ДӀаяьккхина дийла, вай хезаш ву вовший. Схьакхачаза дисний? Сан хетарехь ду ала билгалдаккха суна дан хууш дан дац хӀара. Кегийнаш буй, дум ца баарехьа. И хӀун ду? Дум ца баа дукхахболчарна. ХӀунда аьлча хьалха дум бууш волчо жима стаг мангале ца вуьгу олура. Цо гӀоралахь латтор дера. ДегӀ дуй, шел ца волий, ворста ца вуьштий цо, амма он даёт энергию, энерги луш хӀума ю-кх и. Дайша юуш хьана. Хьан яа меца сармсех тӀе кхошу. Хьо ламаз дӀавахча, дукха соьца хьалабаьхкина болу кегий нах операци шайн дахарехь ца биъна болу дум биъна-кх цара ламанца. И суна ца хаьа, цхьа цӀий эсталахь, генетический память яра, цкъа а биъна ма вацара шен, стигалх хьакхабелча дегаза хетара шен, кхин хилар, важа хилар, баа бууш хьабохуш. Цундела ницкъ ма кхочу и вай дитина долуш долу, петоьгӀна дитина долуш долу даар дуй, дум баар, соьтахь латтабар, хӀинца цхьа цӀе, можа юкъе цхьа цунаш йоьхкина хуьлу, хаза тӀе киса тесна. И дум бу, хӀинца кегийрхоша ца бууш, га доккхуш, хьонка бу, хьожа йогӀий бохуш, иштта и хьонка бу, ю атарш ю вай, бежний атарш ю, требуха. БӀара ца бууш ду хуьлу-кх вай, юьхьаш ца дууш, бӀара ца бууш. Ког-корта хӀинца моде дели вайн, цкъа-цкъа иштта цхьа хьехош доцуш долу хӀинца оцу цхьа лакхахь, деттина, кхехкина деш и ког-корта хӀума. Кортош дааза дукха бу вайн юкъахь, бежний мотт бааза, и ша ерга дарбане ю олу, дӀадаьлла аьлла, чӀепалг, хингал вай мел цӀахь диънехьа, иза кафе дахчий вай дууш ду. Кхидолу даарш хӀун ду вай, кӀалдаьтта вай ду, ахьаргала вай ю. Дукха дацахьа, вай даарш муха хилий? Дилха дуьллуш ца хилла вай, ворстича ца хилла цо, но они давали энергию, чтобы дальше болх бан, къахьега, могушалла латто олий иза, хӀунда аьлча ахьар дам, вай хӀинца дам тӀаьхьо бен юкъадаьлла дац вай. Вай гуттар а ахьар диъна. Ахьар дууш волчу стеган цег ца тела олу. Ницкъ ма кхочу юуш ерг хьайн къоман даар. Кхечу къоман даарш диъча, вай къомаца йолуш долу эс дуй, и дӀадолу вай. Мы теряем память, связанная с гастрономическими, олу-кх цхьа иштта, наследием, гастрономический наследие дӀайолу-кх вай. УьстагӀ-жижиги, хьонки, вай дукха ерг бецаш ю-кх вай. Вай муш долу чайнаш Ӏаждар бецаш чай хилла, кӀайдарг хилла, ромашка тӀаккха, хьожо буц хилла, траваш царна хилла. Цундела ницкъ ма-кхоччура шаьш яалал суна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу бераш дуй, аша кор-корти жимчохь дуьйна баийтар, бераш мотт баалуш хилла, мотт Ӏамийта олий. Цундела вай къоман даар даадар мел коьрта ду. И дари хьоьца иза муха хуьлу, и ас цунах. Кхин дуй вай хаттар? Дуй? Са доӀа еш?